Jeremiah chapter 32 verse 17. O sovereign Lord, you made the heavens and earth by your strong hand and powerful arm. Nothing is too hard for you. Iti Ilocano, kung nandiyan nga, Apo Diyos, sikay itinangaramid, itinangit, itinaga, awan, itinarigat, ka. Kaya ko nga i-preach ka na kayo nga, iti may isang message na nga, I really believe it is very relevant. And masapol nga mangyod, kakaro iti generation tayo tatay na. The last nga part iti passage tayo ko na nothing is too hard for you. Awan itinarigat kini Apo Diyos kapagsan. Na adun nagiti impossibilities iti lubong. Adun ti saan tayo makaya nga aramiden. Adun nagiti limitations tayo kasta tao nga no maminsan ket iso iti manginid kada tayo nga umadayo kini Apo Diyos. No, minsan, dagiti limitations tayo, dagiti saan tayo makaya nga maawatan, iso iti, mangyan tayo kada tayo, iti panagdayaw kini Apo Diyos, ano mo minsan, maawan iti pamati tayo. Even dagiti nga limitations, dagiti banbanag nga saan tayo makaya nga solbaran, dagiti banbanag nga saan tayo makaya nga maawatan, niya. Iso iti manginit no maminsan kadagiti tao nga aramiden o repay dagiti saan nga mayat iti sangwanan ni Apo Diyos. Gawin ti amuda, awanan iti namnama. Gawin iti rignada, kat awanan iti mabalimpay nga maaramid apart from our own human limitations. But I want to remind each and every one of us. Kahit ko nga ipaalala, ipalagip, iti tunggal may saka na tayo nga beyond our human limitations. Na, nuhaanan nga kaya dagiti imima tayo, nasaanan nga kaya dagiti sarili tayo nga sirip, kinlaing, iti sarili tayo nga piksa, at dahil iti pag-asa tayo lang. Yeah? At dahil lang iti tulong nga mabalin tayo nga i-access. At dahil iti tulong nga agururay iti tunggal may saka na tayo. And that is our Lord. Yeah? Iti Apo Diyos nga nangaramid iti langit kin iti daga. Gamin kin ko na, awan iti narigat, awan urepay iti imposible. First, I want to remind, kaya kung ay palagip ka na tayo, that there is no problem too hard for the Lord. Awan iti problema nga narigat unay para kini Apo Diyos. Kunana iti Psalm chapter 21, Psalm chapter 121 verses 1 to 2. Kunana dito iti salmista, I look up to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord who made the heavens and the earth. It is kabila nga banda kunana iti Psalm chapter 46 verse 1. God is our refuge and strength, always ready to help in times of need. Iti dadu mga versions iti Bible kunana God is our refuge and strength, our ever ready, our ever present help in times of need. Iti lubong tayo kakabsat. Awan iti shortage, iti problema, iti lubong. Saan na yan? The world has never been in a shortage of problems. Ya, iti kwarta, numaminsan, agkurang. Iti resources, iti lubong, numaminsan, agkurang. Ang iti problema, unlimited. Ya? Kaya nga mas daaw. Pwede na ka-unlimited, iti problema, iti lubong. Malagip ko, before iti pandemic, 2019, pumutok ti taal. Unak na di jayan iti words nga mabalin nga mangyari, kami na-disrupt iti klase mi iti. Rumor kay dya Manila, kat nakaadado ti abo, tapos ibagada nga, very dangerous, neta no malanghap yun, so nagmask kami iti dya Manila. After kami matok ti taal, nagka-COVID. Kanya, mano nga, tawin tayo, nga nakulong ka dali iti balbalay tayo, grabe nga, itilubong tayo kat naarami, iti saan tayo nga, ekspektaran nga maarami din yan, the world stood still, and became silent. Yan, iti EDSA na, one traffic. Yan, kasama talaga nga, nagdakkel ti problema nga indulot na di COVID. Hanpay lang nga malmalpas iti COVID. Bigla nga, nagkaroon ti war, iti Russia. Hindi di Ukraine. Di ba? Kasi nga, uy, may salang mat kumaan, di ba? Hindi ko yan, hindi hamalan nga nalpas niya. Hampay lang nga malmalpas ni COVID. Bigla nga ibagada malan niya, di monkeypox niya.
Di ko adaman na iti gubaton ni Israel. Kasi talaga nga, iti lubong, saan nga makontento nga may sanang kung ati problema nga itod na kadatayo, one at a time. Ya? Talaga nga sunod-sunod, tumaminsan, agsasabay. Not to mention our own personal problems, di ba? Minsan, uri pa iti, biyag kayo, agsisin na runo man lang, nga, mayat kumano, nakaschedule, tayo iti problema ko. Right, so baran tayo pa lang ito, nagdama ka pa lang. Or mabalin ko mga ibaga tayo, oh, break pa lang, lagi nananak pa lang. Haan na mabalin? Kasi the world has never been, the world has never had a shortage of problems. Ura iti Bible, makita tayo nga, sunod-sunod mat lang nung maminsan, dagiti problema, dagiti tatao ni Apo Diyos. Dagiti Israelita, hindi, mabarbarigatan, dagiti Egypt, hindi ko kayat nga, waya-wayaan ni Apo Diyos iso dagiti Egypt ng problema ni Pharaoh. Yeah? Kat hindi nga kayat nga palubusan ni Pharaoh isuda, nag-isend ni Apo Diyos kadagiti Gidigra. Hindi pinalubusan ni Pharaoh isuda nga pumanaw Egypt. At damat nga kinamat naman ng isuda kat they were at the dead end. Kanya Red Sea nga paumayan di ni Pharaoh nga makamat kinyada tapno bawian ko man di freedom da. At damat tapos adada iti sangwanan iti Red Sea nga saan da nga maka-cross kami syempre dagat di jay. But ni Apo Diyos, nagaramit iti imposible. Inaramit na iti imposible. Iti Bible, makita tayo nga, He split the sea. Binisngay na iti karagatan. Binisngay na dyan, bye-bye. Tapno, dagiti tao na kat makalabas nga on dry land. Kat iti, kumamatan, dagiti Egyptians nga mangbawi ko mga dakwada, isudamat iti nalmas. Ano naging imposible, nga ni Apo Diyos, inaramit na nga possible, kuray pa ito yung Bible, ni Sarah, nga asawa ni Abraham. Nga iti 90 years old ni Sunan, kat awan pa ilang iti anak da, nga min-promise ni Apo Diyos nga karoon dati anak. Kat iti inumay iti angel nga mangibaga kinya na nga Sarah, agkaroon kanto ti anak, agsublinak to, kat you will bear a child. Ni Sarah nagkatawa niya. Nagkatawa tapos kunana ni Apo Diyos ken ko ana. Abaya, haan ka aya nga mamati nga awan itinarigat kini Apo. That is the first instance that we can read this phrase in the Bible. Yeah. Kunana ni Apo, is there anything too hard for me, Sarah? And God was faithful. Nya, pinaypayso ni Apo Diyos, nya tinumpal na di Karina kini Sarah. After a year, inikan na ni Sarah iti anak. And Sarah was 90 years old during that time. Imagine mo, 90 years old, ikaroon iti anak. Diba? It's very humanly impossible. And so, kakapsat, kasi bagatay iti tatay, the world has never been in a shortage of problems. And uray pa, siguro kadagiti personal tayo nga biyag tata. Agsisin na lupa, agsisin na bay, agsisin na runo, uray pa, dagiti problema tayo. Nangina nga bilihin, sumabay iti tuition, dagiti anak tayo, dupay dagiti loans tayo, kamasapol tayo nga bayadan, madamdama mo ospital. Nga, minsan, at dagiti tiyempo nga talaga nga ag-give up tayo, repay ka dagiti problema tayo. Nga, at dagiti tiyempo nga umay dagiti problema tayo, kat saan tayo nga kaya nga solusyonan. You see, being a follower of Christ, no Kristiyano tayo, saan tayo nga ma-immune kadagiti problema? Ni Apo Diyos, saan na nga in-promise kadagiti sumursurot kinkwana nga agbalin nga nalaka iti biyag. Actually, kuna ni Jesus Christ kadagiti disciples na, in this world, you will have trouble. Talaga nga inbaga na kinyadan nga, hey, uray mo yung Kristiyano ka, umadulat ka dagiti problema nga umay iti biyag mo. And that is a reality that we have to face. Nga, we will reach our limitations when it comes to our problems. Actually, anak ngayon nga mamati, personally, sa anak ngayon nga mamati, dyan kunada nga, God will not give you a problem you cannot solve. Di ba, kunada, handa ka nga ikan ni Apo Diyos, iti problema nga saan mo nga kaya nga solve. May this controversial siguro dito, pero handa kayo nga maniwala dyan. Because the Apostle Paul, kunana mismo iti Corinthians nga, iti libro na iti Corinthians nga kunana, we faced a problem too hard for us. Ni Apo Diyos nung mamingsan, itulok na
nga sanguan tayo dagiti problema nga sobrang adakkel para kada tayo kung saan tayo makaya nga sulbaran. Amoy no apay? Tapno ipakita na nga dagiti limitasyon tayo, dagiti piksa tayo, dagiti sirip tayo, uri pa'y dagiti powers tayo, kat antay iti limitations na. Kin itulog na dagiti tapno masuruan tayo nga umawag kin kuana. Tapno masuruan tayo nga kumita ken kuana ket italag ken kuana uray pay kadagiti limitasyon tayo. Uray pay dagiti dadakkel tayo nga problema. Nya? God will allow uray pay dagiti dadakkel nga challenges itibiyag tayo. Tapno masuro tayo nga ay tao na kaya. Masapol ko iti tulong ni Apo Diyos. And you know what? When Jesus Christ said, "In this world you will have trouble," hindi baga ni Jesus Christ di jay nga ito'y nga lubong umado dagiti rigdigat yo. Saan iso na nga nag-end jay? Nagitan iso na iti may nga kari. Kuna na, "But take heart, I have overcome the world." Na uri gayam iti lubong nga adu iti problema. Uri pa'y gayam iti nga biyak tayo nga adu iti pakasuutan tayo. Adu nagiti banbanag nga saan tayo talaga nga kaya nga solbaran kin maawatan. Nga agtalak tayo kini Apo Diyos, kini Apo Jesus, nga iso nga napagbaligyan na kadagiti amin nga problema ito nga lubong. Ada nga kaya tayo matlaang nga mapagbaligyan. Amen. There is no problem too hard for the Lord. So I don't know what challenges we are facing right now. Very mixed the audience tayo today niya. Dadagiti estudyante, dadagiti nanang, dadagiti tata, dadagiti sa start pa lang iti career na. And this is so relevant for Rebecca na tayo mami. No, at ako dagiti nadaksen nga problema tayo nga umay kakabsat. At tayon iti dead end. At tayon iti limitations tayo nga awanin iti mapanunod tayo nga aramiden. At iti solusyon kakabsat. Kumita tayo iti nga. Kasi syempre no dead end, you are faced with a wall in your front, on your sides, and on your back. And the only thing that you can do is to look up. Kat umawag tayo kumaki ni Apo Diyos, gamin kin ko na, awan iti imposible. Awan iti narigat kakabsat. Awan iti problema nga narigat unay kini Apo Diyos. Next, there is no pain that God can heal. Awan iti sakit, awan iti suot, awan iti rigat niya nga hangakaya nga agasan uray pay ni Apo Diyos. By extension, there is no sorrow that God cannot heal. In Psalm chapter 30, verse 10 to 12, kunana, "Hear me, O Lord, and have mercy on me. Help me, O Lord. You have turned my mourning into joyful dancing. You have taken away my clothes of mourning and clothed me with joy, that I might sing praises to you and not be silent. O Lord my God, I will give thanks forever." Kunana ni Salmista Apo, inaramid mo, you have turned my mourning into joyful dancing. Inaramid mo, dagiti ladingit ko, inaramid mo nga ragragsak, inted mo kinyak itiragsak, kadagiti anyaman, nga ladingit ko. You know, even in times of comfort, even in times of sorrow, uripay kadagiti tiyempo nga narigat, uripay kadagiti tiyempo nga agladladingit tayo, mabalin lata nga padayawan tayo ni Apo. Mabalin lata nga maitag tayo ken kuana, uripay iti dayaw ken tanok nga maipaay ken kuana. Ni Job, iti libro iti Job, iti Bible. Ni Job ket may isang may isang righteous man kuna na iti Bible. Talaga nga nalintag iso na nga tao. Agkarkararag iso na iti inaldaw kini Apo. Sursurutan na dagiti amin nga bilbilin ni Apo Diyos amin nga sasauna. But one time inumay iti dakkel nga nanidigra iti biyag na. In just one day, naawan iti amin kenkwana. Naawan iti sanikwana, naawan dagiti tartaraken na nga adu na kinuri pay dagiti sangapulo na nga anak in just one day. Ket naawan. And idi umay dagiti servants na nga mangibaga kinana iti news, idi kalpasan nga ibagada kenkwana nga dagiti anak mo ket naawan da. Ket siyaklaeng itinabati nga mangibagakin ka. Amoy iti imbaga ni Job,
Job chapter 1 verses I think iti 20 nga verses na iti last part iti chapter 1 kunana ina pinigis na iti kawis na ina DJ bado na which is a sign of mourning nya DJ kat idikat no pigisan da dagiti kawkawis da idikat ipakita na DJ iti extreme iti permi unay nga panagladingit tapos nagsangit iso na kini Apo Dios ngam kunana the Lord gave and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Ay, dapat ganti ko na umuna. Niya ko na ijay. Naked I came from my mother's womb, and naked I shall return. The Lord has given, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Apay nga tayo na, iti agsisin na runo nga didigra nga inong mic ni Job, apay nga tayo nga nakaya na pailaan nga indayaw ni Apo Diyos. Gamin iti mind na, oray pa iti kita na, kat saan nga nakafocus, oray pa iti agdama nga mararang. Haan nga nakafocus, iti ladingit na, saan nga nakafocus, iti didigra nga na aramin iti biyag na, kat iti mind na, oray pa iti panagkita na, kat nakafocus kini Apo. This is exactly what David said, niya. Sumit lang dito iti imbaga ni David, itinatay, iti anak na kini Bathsheba. Actually, iti naianak, iti baby na kini Bathsheba, nga ay ayatan na nga asawa, nagsakit. Niya. Nagsakit kat talaga nga impastingan ni David, nagkarkararag, iso na kini Apo Diyos, tapno kumad, iti anak na, kat ispalan ni Apo Diyos, pabyagan na. But in the end, inalamat lang ni Apo di anak da maubig. Kat ni David, naamuan na nga natay di anak na. Mabasa tayo yung Bible nga ko na nga, insult naman iti kawis na nangan iso na kat nagdayaw din. Dagiti sa tao ko na da, apay, Apo Ari, hindi agsakit di anak mo, por me iti ladingit mo. Tata, nga natay iso na, apay nakasda nga tatapay nga limawag, DJ Rupang. Kat ko na ni David niya, kanya nga iti maaramit ko tatay. Inala ni Apo Diyos iti anak ko. At masapol nga idayaw ko iso. When we set our eyes on God, niya, no iti kita tayo, oray pa'y itinamnama tayo, kat ituon tayo, oray pa'y kini Apo Diyos. Nga iso nga nangaramid, isilangit kini tilaga. The Almighty One, the All-Powerful One, the Omniscient One. Kat ikita tayo kinyana o repay iti pamati tayo. Saan nga dagiti mangyari iti lubong. Mabalin tayo nga agkaroon iti ragpo, iti ragsak, o repay iti luluwa iti kakastol na check po. Hanggang may bagbagay niya, nga lipaten tayo, iti sorrows tayo. Niya? Ngamitin kan kanayon niya bagbaga ko. Look at your pain, but focus on God. When marik na tayo iti ladingit, marik na tayo iti sakit, gamin, dito talaga narigat nga tiyempo rin pa iti bibiyag. No masursuro tayo po mga kumita kini Apo Diyos. Masursuro tayo lata ko mga iti focus tayo, kat iti mabalin nga aramitan ni Apo Diyos, oripay kadag iti bibiyag tayo. Because He has promised in our oripay iti Psalm chapter 34, that He is close to the brokenhearted and crushed in spirit. That even in our extreme pain and suffering and sorrow, ni Apo Diyos asidod ka na tayo. And He is able to heal even the most painful thing na mabalin tayo na marik na. Yan na iti 1 Timothy, set your minds on things above, not on things on earth. So even in this time of sorrow and grief and extreme pain, let us set our minds, let us set our eyes kini Apo Diyos nga mabalin nga mangpunas kadagiti luluwan tayo. And there is and adda oray pay iti napaypayso and awan patinggana nga liwliwa nga mabasa tayo di Bible. Di Revelations chapter 20. Mabasa tayo di kanina nung malpas iti amin daytoy nga napasamak nito lubok. Ni Apo Jesus punasan na dagiti luluwa, dagiti amin nga tao. Dagiti langit, awanton iti agsaksangit. Awanton iti sakit, gamin dagiti agdama ket napalabas. The Lord
will wipe away every tear in the hearts of the people. There will be no more crying there and mourning, for the old things have passed away. Kundi jay iti orayon tayo nga kapsat. Nga dumdum to ni jay aldaw nga makita tayo ni Apo ket punasan na oray pay dagiti luluwatay ket malipatan tayo dagiti amin nga sakit. Nga maribatan tayo dagiti amin nga rigrigat nga indulot na iti daytoy nga lubong. Gamin iso na oray pay ti kadwa-kadwa tayo. And day tangat saan lang nga maarami iti lang. Oray pay kumain iti agdama. Masursuro tayo nga italag kini Apo Dios iti amin kada tayo. Amok nga ited na oray pay iti liwliwa, ited na oray pay iti panakaagas kada iti anyaman nga saksak ito. And last, I-share ko kada tayo tatang. There is no person that God cannot save. Awan iti tao nga saan nga kaya nga isalakan ni Apo Dios. In Matthew chapter 19 verse 26 kunenang, Jesus looked at them intently and said, humanly speaking, it is impossible, but with God, everything is possible. Kanayon na ito nga i-quote niya, no, at dadagit inarigat niya siya po itibiyan. So nga kunada, with God, everything is possible. But no, kitawan tayo di whole context na, no, apay nga imbaga dito ni Apo Jesus. Dagiti disipulo kami, hindi kat kunana, dinamagdakin ni Apo Jesus. Apo Jesus, sino ngay garot, iti maisalakan. Kat kunana ni Apo Jesus, kinkwada, no iti tao lang, imposible iti pan nakaisalakan. Ngam, para kini Apo Diyos niya, babaan kini Apo Diyos, amin ket posible. Kakabsat, uri pa nga sino nga tao mabalin nga isalakan ni Apo Diyos. Uri pa siguro nga sino nga, uri pa siguro nga grabe reta nga kikitaan tayo ket managbasol unay. Nga awanan iti mabalin nga balbalyo nga maaramid ken kuan. Wen no datayo iti mangpinit nga mangbalbalyo ken na saan tayo nga kaya. Ya. Gamin uri pa iti biag tayo saan tayo nga kaya nga balbaliwan. Babaen laeng kini Apo Jesus. Na babaen lang iti panagtignay ni Apo Dios nga mabalin nga maisalakan ti maysa nga tao ken mabalbaliwan. Kankanayon tayo nga kankantaan DJ hymn nga Amazing Grace. Ya. Siguro familiar tayo ang amin DJ nga hymn niya, Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Amo yung iti motivation na DJ ng surat DJ. Tinang surat DJ Amazing Grace nga hymn is a person named John Newton. Yeah? Ni John Newton, iti trabaho na agilaklako iti tao. Literal nga agilaklako iti tao. Gamin iti tiyempo nga nabiyag ni John Newton, palamak ni slave trade nga kunkunada. Di agala da iti tattao iti Africa, si panday di Amerika nga ilako. So talaga literal nga ni John Newton, agilaklako iti tao. Kat no, di ba no, iti agdamang ay, ganyan pa niya. Siyempre, tatanto pa kat. Nubaybayam lang dyan tao kat. Nagtakilan nga ba? So, how much more nga ilako? Di ba? Awan to pa'y karapatam nga ilako. Di tao nga datibiyag na, nga datitignadan na. But di dyan ang isura ni Amazing Grace ni John Newton kas J.T. Aramid na. So, nung kikitaan tayo, ay, apo day tangot nga tao. Sobrang nga nakataktakos. But with God, everything is possible. Kung na tayo ganun, di ba? Hindi naman muna ni Apo tayo ng Iso Kristo insulted na rin din harami. Nya, uray pa nga ijay nga business, iso na nga bimbak na. Nya, di naman muna ni Apo na-realize na nga, ay Apo pa dito yung arami nya. Hanggang na-realize na saan gaya mamayat, ijay, arami na na-realize na that he was a wretch. Nya, makitaan tayo iti definition na iti wretch ka talaga nga beyond saving niya. Di ba gada nga iti may isang abanag kat wretched, talaga nga yung purdiday tayo, awanan iti namnaman na. Nung kuna ni John Newton, inating surat na DJ, ay nagmayatan, nagimbagan, day nga parabor. Nga iso nga nang isalakan, iti may isa nga kinyak nga tao nga awanan, iti pag-asa na nga mabalbaliwan. And that is the story of Amazing Grace. Yan. Kaniso kumano, kankantaan tayo kuma DJ. Saan tayo kumala nga kankantaan nga ay pangnatayan. Nakapangatayan DJ. Yan. It is a story of transformation.
It is a story of an amazing grace, DJ. Nagsabit nga parabor ni Apo Diyos nga mabaling nga mangisalakan kada tayo. Iso nga urehan nga natayan, kantaan nyo na ta DJ, nga pagdayaw kini Apo Diyos. Numalagip yun niya, no? Numalagip yung da kayo kat panagbasol, kat masapol nyo pa na kaisalakan. May the song always remind us na even the most wretched person like us, kat mabalin nga balbaliwan kat isalakan ni Apo Diyos. Ni Apostle Paul, ya? Yung ibagada siguro tatati Apostle Pablo, kat iti mapanunod tayo kat the greatest missionary that ever lived. Nga iti tiyempo na talaga nga naaramidan na siguro iti maaramidan iti maysa nga tao iti maminlima nga panagbiag. Dagiti scholars kunada that the Apostle Paul did so much for God, more than 5 lifetimes of a person. Nung makita tayo ni Apostle Paul, so natin ang surat iti kaduan nga libro iti New Testament. So na iti nang establish kadag iti talaga nga simbaan iti early church kinang reach out kadag iti thousands if not millions of people iti tiyempo na. Diba no Apostle Paul kuna tayo ka ay talaga sakto data. Luman niya iti backstory ni Apostle Paul. Sino aya isuna iti? Ni Apostle Paul lang man ket mangparparigat kadag iti Kristiyano iti. Ni Apostle Paul ket mangpatpatay kadag iti Kristiyano iti. He is a great persecutor. Na dati amamuna Kristiyano isuna ti mang idaulo iti panagparigat iti persecution kadakwata. In fact, dinatay ni Stephen. Nya Stephen was the first Christian martyr. So na iti umuna nga tao nga natay maipaay iti ebanghelyo. Kat iti natay iso na there was a person overshadowing that event. That is Apostle Paul. Na ken iti papan iso na iti Damascus sakbay na nga nasarakan ni Apo Jesus. Actually on the way iso na iti Damascus takno latamang parigat kadag iti tattao. Ngum idi paapan iso na ijay na encounter na orepay ni Apo tayo sa Kristo. Sinabat iso na ni Apo, pinastop na kat ko na Saul, why are you persecuting me? Apay nga parparigatan yun. And that time na-realize na nga ni Apo Jesus gayang kat iso na iti manang isa lang. And that turned Paul upside down. DJ talaga nga nang baliw ken kuana and from a persecutor nya mula iti maysa nga mangparparigat mangpatpatay kadag iti Kristiyano isu na iti nang ipangruna orepay iti panang isayangkat iti ebanghelyo ni Apo Dios kadag iti na duma nga lugar iti lubong. And even right now nya dagiti inaramid na maka-apektar lata ina isulat ta iti basbasahan tayo nga parts iti Bible dagiti insurat na ket isupay lang dagiti foundations orepay dagiti iti pamati tayo gamin inusar iso na ni Apo Dios nga mangisurat kadagiti sasaw. Kas iti mabalin kakabsat nga aramiden ni Apo Dios orepay kadagiti tattao. And nagmayat DJ ibaga ni Apostle Paul iti Timothy di nagsurat iso na kini Timothy nga may isang nga ubing ko na and this is a trustworthy saying that God saves all sinners and I am the worst of them. Kanya ni Apostle Paul daytoy kat agpaypayso nga pamagpaga ni Apo Jesus insalakan na iti amin nga kabaulan na nga isalakan iti amin nga managbasol ket siya iti pinakadakes kada kawada amin. Apostle Paul was the first sinner, but he also turned out to be the greatest missionary of God. And God can also do that. Mabaling matlaang nga aramiden ni Apo Dios ti jay kakabsat, iti tunggal may saka na tayo. Anyaman iti kasasaad tayo. Numan panunutan tayo nga, kuna tayo awanin tinamnama ko, ako nga mabalbaliwan. Saan ako nga ayatin ni Apo haan kabsat? You are exactly at the point of grace right now. Awan iti haan nga kaya nga kalaban ni Apo Jesus babaan iti parabor. Na nagbasol ka man, nyaman iti nag-aramid tayo iti napalabas. Iti parabor ni Apo Dios ket manang salakad pa lang. Iti ayat ni Apo Dios
Kat mabalin na pailaang nga balbaliwan, uripay titunggal na isa ka na tayo. Kasi bakit tatay, saan tayo makaya nga balbaliwan ititap? Uripay kas ano nga pamagbaga. Uripay kas ano nga ikasta tayo nga makarestrict kada giti amin nga arami ganda. No saan nga tignay ni Apo Diyos kada awan iti mangyari. And that also gives us hope. Kaya iti pa nagbalbaliw gayam haan nga nakadepende kada tayo. Nakadepende kini Apo. So nga, patuloy tayo kakabsat kumang alaglagipon. Nga hantayo nga addayo kini Apo. Hantayo nga addayo una iti parabor na, iti ayat na. There is no person that God cannot save. Kaya nga isalakan ni Apo Diyos, iti amin nga tattao, no masursuro tayo, nga itad ken kuana, uripay iti panagtalag tayo, ken iti panagpamati tayo. DJ lahang kakabsat, iti masapol tayo nga aramiden tapno maisalakan. Tayo mamasahan tayo kung mga ibaga nga, panakman makikimo, barang mas ayatendak ni Apo Diyos. Gitid nakman, di simbaan, tapno barang mabawasan, dagiti basbasol kung saan. Nya? Maugasan lang dagiti basbasol tayo, no, umay tayo kini Apo Diyos, nga si papakumbaba, nga dawat iti pamakawan, kat itid tayo, uray pa iti pamati tayo kinpuana. Kat uray pa iti biyag, buhot tayo magyag. That, and namnamaan tayo, nga isuna iti mangitid, iti panang balbaliw, titunggal may saka na tayo. So I don't know what we are facing right now. Yan. Di ka muna niya, nagiti agdama nga kasasaad, iti biyag tayo, nagiti pamati tayo. Maybe there are problems too hard for us to face right now. Nagiti problema, han tayo nga kaya nga sulbaran. Yan, tayo mapanunod na niya iti solusyon na. Iti sasaw ni Apo Diyos, kanayon na nga ibaga kada tayo, anything is possible with God. So, mapiligan tayo kung mga masiligtin pa. No, dagiti puspuso tayo man, tata, dagiti rikna tayo man, kat napunwan iti ladingin, napunwan iti pain and sorrow. Ni Apo Diyos, kaya na nga punasan o refine dagiti luluhat tayo. No, masursuro tayo lang nga umasiligtin pa. Or do we need saving right now? Nasapol tayo ti panakaisalakan, kaligiti. Anyaman nga, basbasol tayo gamin. Saan tayo makaya nga, solbaran na gito. Do we need saving from our problems? Do we need saving from our sorrows? Ni Apo Diyos, asideg kada tayo data. Awan, itinarigat, uray pa iti ni Apo Diyos. Kat dawatak man, iti panagtakder tayo ang amin, kasi ilid na tayo ni Pastor Carl DJ. Kanta nga ko na awan, itinarigat kini Apo. The lyrics are very simple. Kung na walang mahirap sa'yo. Awan